Kitheka wirigiro bwakwa ni ati nwithirite orina weekendi njega Jumamosi ya tariki 11 mweri jwa mugwanja 2026 nimbito wakabu mutharimi ngushukire ngatho cia mwanya ni bwega muno nontu bugututhura ugitane batwi ikinya inya nontu bwa guthingatira kiri mitandao kinandi umane ati nututhitie nyumba nteto iraidi na igweta kathetune ka Amero tukithira tukimurika ripoti ira na ciandiki betu banteto ritho kianganga maturene bathirite ba kituthuranira idinya tukitegera kiuthigia siasa 2027 inyarira ngurumanio shitite na mbere egukujirwa muno narua kugikujirwa wagagie bwa okariantere cia Olkalao oriria kithurano kinini kirigiri kwithira gikithithika atongeria ba upinzani ario mutogeri wa DCP Rigathi Gachagua akitharikira na kururia mata muno akiolotera thirikari nikira akuga nigukundira kaune kamwe na akora inde CS wa ukarebodene Kipchumba Murkomen inyawe agishokia miario na kulenga mathaga yawe kiri atongeria ba upinzani ini twambiririe na siasa shukari ntere cia EMB ni mathikoni ya ithe mubunge wa shugambunge kia Egebe North Julius Taitumu naria kiri mathikoja gutwikire kwa gukujirwa ndande cia gisiasa atongeria muno bagitana mbere kuringa siasa cia tutam akiri mushemene juu na mathikoja naria Rais William Samuel Ruto ayukirie kanya kau wetana mbere kuithetera ningi gutariria akira kuga ni mirandi ya wetina mbere kathetune ka Amero akuma kiri thirikari ke ya Kenya Kwanza agitana mbere kuika mawirane ati agitana kagirithia wetina mbere na mirandi kuma kiri thirikari nene ne riboti durani na gutarirwa ni mukiri onkonja nikiri kiatho kia kuingilia Patrick Twanaiba urani the wa Julius Taitumu mubunge wa Egebe North atongoria babangi bakinyita kiri kiatho kia ario mutongoria wa Nthiguru no Rais William Ruto na atongoria bangi mwanya na bangi baba bakimwetara ari muiritaniri ngui celebrate the well-lived life of Mzee Twanaiba. Ni mtu wa bidii, akawa ni mtu wa kujituma. Mumesikia amejituma akaenda kule Nanyuki. Kaitana kausi asikiwata mwanki nibaweta ati bakomba kwithia bakiwata Rais William Ruto mbaru ona sekinya mwaka wa 2027 na kenda bomba kwithia betirwe teki mwaka wa 2032. Wakati Mheshimiwa Kiraitu anayetuambia tusipige siasa ya ujinga, uelewe ni kwa nini. We the 9 MPs plus the nominated women rep plus Mama County, huwezi kufikiria watu wote 10 hakuna mtu anatumia akili plus the senator. Hatuwezi kuwa ni watu wajinga namna hiyo sote tuwe nyuma ya rais na hatuoni kule tunaelekea. Your Excellency, state launch ambayo watu wanapiga kelele kwa mitandao inakaa ni kama watu wote wanakataa. Kuna public participation ilifanywa hapo 3 days ago hapo Meru Town. Wakasema His Excellency airstrip ijengwe, wakasema His Excellency golf course ijengwe Meru. Anto barabe yereko werwa nonto bwa miaka minge ya Mzee Patrick Twanaiba bori watu wake wa state launch Meru kana tueta sagana miaka miwili atukusema ntamu hapo wangu mugere ni mbu ni wega achawo mbu achawo ui Mheshimiwa Rais anasema ui kwa sababu gani? Wakati ule anaanza viti za KRA kiti za KRA 1000. Mimi mwenyewe nilikuwa tafutia kijana mwingine kiti, nikakimbia kule KRA nikiangalia kwa hiyo vitu zote, naambiwa ni nani? Ni Mount Kenya. Nikiuliza wapi Kaberia hakuna, wapi Kobai hakuna, wapi Karai hakuna. Eti Mount Kenya ni Mwangi, Maina, Jogona, Mogore. Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kuacha na watu, tumeamua kuwa na PCT wenyewe.
kijana akiseka anapewa title deed. Sisi tumeseka, kwa Meru wameseka, kwa Isiolo wameseka, kwa Tharaka wameseka, kwa Embu wameseka. Tunataka title deed. Iboka title deed loi. Title deed kwenda. Ni Egembe North, Egembe Central na ingine Egembe South. So, tafuta nafasi, Your Excellency, so that we just don't say 2 term, 1 term. Uje na title deed upatie watu. Tuendese watu waone kwamba serikali inawakumbuka na inafanyia maneno, si ndio? Viongozi wa Meru County, mmoja wao ambaye anamtafuta kwa urais ni huyu Taitumu. Na ni mtu ukimtuma ni mtu mwaminifu. Ile ametumwa nayo anafikisha. Kuna mambo mengi tumefanya pamoja na yeye hapa kwenu. Kwanza alikuja akaniuliza mambo ya title deed, akaniambia Bwana Rais, tuko na shida ya title deeds Meru, lakini shida kubwa zaidi iko Igembe, na ile kubwa zaidi ya kuliko iko Igembe North. Nilimtuma hapa huyu Taitumu na gavana wenu na waziri wangu Alice Wahome, wakakuja na title deeds 1030 ya kwanza tukapatiana. Sasa mimi nataka mjue zile title deeds za kwanza zilifika, zile za pili mimi nitakuja nazo mwenyewe. Na muthia keri mancha koni kulikithio karienteri se Egembe North burabu angaiketia karibu kuntuko. We need a permanent solution ya wazi wa ng'ombe. I was talking to Mheshimiwa the PS Kilemi. Hata watu wa ng'ombe si wakuwe na cooperative yao. Kama vile unakuwa na cooperative ya ndiri na ingine, tuna cooperative ya ng'ombe ya nyama. Kwenye cooperative society wafanye kazi na serikali ili watalinda ng'ombe zao, because kila siku ng'ombe inachukuliwa, imeenda imeletwa, watu wamekufa. I think tumechoka na hiyo story. Mambo ya ukora na wizi wa mifugo yenu tutakomesha. I want to assure you. Nimeongea na hao wabunge wenu, nimeongea na gavana wenu na viongozi wale wengine, na tumekubaliana. Na mimi mwenyewe nimeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakomesha wezi wote, kwa sababu sio vizuri miaka 60 baada ya uhuru bado tuko na ujinga wa kuipiana ng'ombe. Hiyo ni upuzi, inaturudisha nyuma. Ukiripotera Meru TV kumankiriana Kaelo Antwambo Egembe North, Mbita Mukiri Onkonja. Kagitu na kau mubunge wa Tiania East Mpro Abori na ugite ni igita ria Embe Korea ekundi akiuga ni igita ria ngabana 2027 kuma mwirio jwa Egembe buni bugambi bwa Mpro Abori ya kwamba watu wa Egembe mwaka 2013 walisupport mtu akawa ngabana, baadaye mkamchukua akawa PS super CS. Kwa saizi anasumbuka hapa akisema kwamba atamtoa mheshimiwa, atamtoa MCS, atamtoa Ruto. Mnakubali hiyo? Na chama yangu ya Nopeu tumeamua kupunga mchukono chama ile nyingine ya Wakikuyu PNU ilikuwa na Kibaki. Tunasema kwamba PNU ponyoka na nini na uongo, ponyoka na nini na uongo, ponyoka na nini na uongo na ukabila. Eti ya kwamba mtu asema kwamba antobetu batiania bukaibu akaetegeta na Egembe ango bolenga itu antwatiania amuyembere kari tiatawe akwere mwaka 2017 akwa mwaka 2013 Meru ni Mariana botiania na rere mwimenja raria rene itara Egembe kwa hivyo kwa tuwetu. Kwa kantira uwa. Keda kwa katutangu. Mheshimiwa Rais, hii tumemaliza, usitoke hapa. Na tunakuomba unjakutambua Rais, unjakanyanga tigani ya hizi. Ulikuwa mara tu ukipita barabarani. Tunakuomba ukae chini, tukuimbie wimbo na tukuambia mambo.
Siasa icio ngavana ni kuyiritie asiasa kuma ndena o denati embe ake indi nyatiania na imenti kinoti marete AJR ntuke narua akitharimwa ningi kwato mbaru ni akoro kuma Meru kurwira gitiki kia ungavana 2027 bakimu dharimithia kio ningi kumugwata mbaru kuyeka siasa ciawe cia gucwa giti kia ungavana kaunti ya Meru. Riboti thuraniri na gutarirwo ni Jeff Wagituma. Na wenje yara marete ukuromba giti kia ugavana aja kaunti ya Meru muthenya jwa narua ne kirimungi na kinyankuru kikuringwera ne akuruba kaunti ije ya Meru ne arana ndiba mwirite na umagara karombe giti kiu na itharimo biao na kinya gucindana na atongeria bangi na narua tukumumagaria nete Meru ewingi akiugaga na janja aumite enantu na Meru ankwenda yona twinja iri nawe tontu na tharimbiro njira na nete bwega ongerie Meru ugwikirwo munge ne akuru wanenkerwa rongo eu onenkerwa ne akurwa ne akuirigiria manto jara jomba kuijaja mathuku kwina manto jaja mathuku warumwa ukarigiria kirumi ugarumana kana ne ate akuru warumwa kana ore okerwa ukarigiria kiu gikagwana aria ukarichokia ucoganiria muntu manto ja mathuku. Number 2 ukunenkerwa karuturo ko gambi ne akuru ugambi bura bwaku na nda akuru bakwira urotharimwa na burothegea nkuruki ure otwatha tugakuthikira tugakuigwa inya mwana munya akaigwa kwi manto auga ruturo ruu onenkerwa ro gambi na ndi itawongere ugambi bwaku kwina itumo ria muntwa ne akuru baba kwana na kabo kwira atiri ibo bakunoga muno imanto ntato iro kuona chithuki muno nthio gatumira umi bwaku wite ochite ndene ya kaunti yetu ya Meru ni aramukirite kitharimo giki na kuga na ndiwe ta gucwa giti giki kia ugavana ni kenda agatongeria mu Meru na yota na mbucokeria nkatho nyingi muno nontu bakwija na mbire murungu ibo bwega nontu kitharimo gikwonora uria akimpumba kuga nani ndaumara jara ndero ni akuruga arune na nyajara nderirwa ome na aja ico tukagitatea tukathithia tutitite kurumana twitite utongeria na tutitite kwathana bado twitite gutongeria kwina mwanya jo munene muno jo mwathani yani uria weragia uria tugana gichungurula na kwina mwanya jo munene jwawe na uria wita wa leader jo uria wita embere mburi na jimbo thingatite na kwina ongi no wita na kiboko enyuma na ndi unte kwenda kwithwa ndi ndenda kwithwa uria wimbere bwega akuru ibwega ekuru ibwega na nontu bakitharimo kiria bwampa ntuku ya narua uni wira ne bwako aki turi aja ntuku ya narua ni ntiburinga nthiguru ngachiumye muno na nontu na nditeka bwuga abo anengera giti kabo ambira ngagichwe kana tu bwambira ojogeria nkairi kabo ambira ngagichwe ngakindane abange wankamba kinde nontu ndakayo ni otike gwa nande ni ochamba bwambikira ni aria kiaria mukariri gitio kiama kia Jubilee aja kaunti ya Meru na ugite JR Marete ni mumemba umujuru wa kiama kia Jubilee na kinya kuga bakamugwatira monkajukie giti kia ugavana kiri kithurano kinene kijite na nandi mumemba umujuru wa kiama na turona imuntu wino chamba na mathogani ja maingi kuma kinya rwarie ne rwa tukarite twithingataira na turona ugambi bwawe kuma rira tumuthikirite kuma ge TV kuma ge tumeme na ikaro mwanya mwanya tuona imuntu umba gwikira Meru kamwanya nontu batwi tugukara thinene nyingi sana ya antu bare bena nkoro cia guchienda bate kwenda mwana o muntu ungi muntu arienda akario hau inya itithwe goro nare arenda okinya nthi akario ariko kwati mutongerio ngi uri nthiguru ne ya Meru nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagituma tutegere yegie kithomo kaunti ya Meru na aria akari na bari aciari ba cukuru ya Iriarũĩ iri ntere cia athirũrũjine
bashumiretie kuonania korea kunganirwo kwao ningi bari na matheta ni kuthangika na kinyamara ana baithirite bagikurukira muno ana ba ECDE ni wagi bwa irasi na ndiro mbareo ni kiringaba na mutuma ntwethingia kona na gwikua matheta yao ningi kuona kinyamara ke ana ntere bakiuga mu ni kithiekine ana baithaira bakithomera kirike mugunye na ndi barioria wakibwa irasi B bugatuika ni mawirane ende ni mirandi ibati kwithira ikiagirirwa kuguna ana ba ECDE shukuru yaheria roe murithi wa Banari Botie tuonambi matu ya tuona matu tuonambi inge hey tuona sani atuli na kali aciari na harimu bena kiliro gikinene basukuru ikumenyekana eria rui rutene rwa thuria ni ndene ya Thiru Ward ndene ya Igembe South kumania na skuru yao kwithwa ni skuru itina inya na bura butumite aciari baba bakambiria gukira kuona ati ana bao bate kuthoma bwega yani muciari wa skuru iyi batu thine tonete ne girasi ringana na betu batona batu tukowa tucoirwa ome tone skuru nondo skuru ni akintu gakinene mwana aje skuru atomba kwa girasi atomba kona kuria eria rweye twina thine nene sana irasi nasari ithatu ya sofa bakuthomera nja turingienda thirikari yetu ya county government kulukira gavana na MCA wetu batutetherie nikenda tukomba kuona irasi biu ana betu ibakura thine nene sana bakithoma iranja gwitikia kinya na utuona mbica kuona ikaba kuthomera nja na baikara nthi tirine ni watibo nene ana betu no bawato imirimo sana aya ne nyuma ya irasi bia skulu eje bia nasari kwithorwa bia irasi bitebio birio ana kwithorwa bakithoma ira kenine karungurwa muti ontu bura bwithiritwe bwina rwa kairu nene muno nontu bwana baba kumanya na mpio na tirire bagurukaira kwethera wobonana sana kabana ba girasi ne batomba kwata murimo ginya ya rumpio na romu ende tukona mwarimu athirika tutetheria tuone girasi ana bona baguria ba aya kenda na atu tukatha turia aciari tume cukuru eria roi ni kumenya thirikari kenda tukomba wagira mwana thene gitikigea na guria aya kenda tutomba mwana tomba kwa turi murimo nja no ntotha ikinya rugoro kaurutana mono no goro gucia lakini girasi kirio na agio na ntoa ya kuria atomba kurathina akiandika kuruje ria roi kuma Thiru Gaiti bena thina inyinge itimwe nontu bwa kwithirwa kinya irasi bia standard 1 2 na 3 kinya bo irasi ne pira pire ijabale ome nontu bwa kwithirwa bia bitharukangite na gukura o amwe na kwithirwa kinya batene itebi biega bia gukarira sio ina thine nene sana rira bakuya skuru na baba ingi betha bena thina kuma misi kwa so kinyato sio meti sana kwithia twina na bau twina bo nikenda bakomba kuona kithomo kukia kura ana twetha cio tuka kinyira kirasi ne kimwe pagiringana nya class 1 pakaria kuo mbura ya thira kura tweta na uturia nja twenda kinya twe thirikari ya Meru County itutethia kungatha classes structures ira yombo tuwika bo bwega ndene ECD centers no na soke itunengere mwalimu nonto among the 3 classes that we have in fact class icio ithatu cionthe ikiria nja wetwika hote class kinya kimwe kinya
kinya ko transform mwana gweta class kenge kwithira kwena inya muno no ntwarithiria kona thina uyu no cio aturire ko akia kuthithia mwaka yo mwa ukila class ne kenge atu au ati umeria thina uno mwankete ete kinya konge tukona nya twechunwa ana ne skura cie kuraya yonto ya gaitinao cia atuchuna ana no ntwa kwithira bo barithiria bakona yega kwatianirwe bio ndiaria buguma mugo nokwa rangwenda kugura material kaitambia siakwa turamu no bombura so kin bombura enda ngure thirikari account yo yombo twa material yo atutetheria yo ka skuru etige thirikari me aba tuona atu githagene kwa muno no ndu ba turiete ndene ya area yetu turaguna nyumo se githaka ibo tuona kinya ega tuteyo te anelua wende thirikari neto lelie etwe binto bya bipati kwa maskuru tuza tukari bangi tutembera bangi uende nkuromba tuongelwe turerwe kirasi nyirasi ta kwende bikwana tuthoma iranja na betu bathoma iranja na nya batenya materials benacio ko koria county governor wetu asiomie atuakire kirasi aturire materials ira sikwendekana na atuakire kirasi. Mulithi wa banki ripotera Meru TV ku maja milikone ya Igembe athirugaiti Igembe South. Kakitino kau na bo akiama Baford Kenya pate county ya Meru ni bashumirite kuringira debenga bana mutumanto ethingia nonto bwangurumanio cia gisiasa kirigiti kia governor bakithetera mirandi ya weti na mbere ninge kumeneria bara bakuga kaba kupinga maendeleo nonto bwa gichangasha gikujeri nonto bwa waki bwa gare rais kana state lodge akire mwitho jwa imenti ningi golf course na waki bwa airstrip mwitho nejo manto jaretete na gokia siasa nyingi ni uga mbuge katika mirengo ile ya siasa pinzani bakionania kurega kunganiro kwao ende atongire baba Ford Kenya county ya Meru ni batharikirite upinzani bakiuga ni kupinga maendeleo bakopinga mutugi okiambi na duranite ribotie Ford Kenya Simba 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 sawa haki na ukweli. Atongeria bakiama gia Ford Kenya ja kaunti ya Meru ni batumirite kugwata mbaru na kuhika utongeria bwa gavana mutumanto ithingia kwithira na kuritanira ngwe na mutongeria wa Nthiguru William Samoei Ruto. Ford Kenya kiama kira gikuru burundene ya Kenya tuetwe nyuma ya excellency the governor mutumanto ithingia na bwana governor tueno nto turategera tona Meru kwe manto ja manene ja uthithetie nkurukia bara batwire bari mangavana janara nyuma na ndi batwe ngavana ituronera ugwe uri amwe na mwananchi wa kawaida uri amwe na mtora wa nthika pisa na nigo nto twekiama kia Ford Kenya tumirite na arua twinde na tukiuga bwana gavana sisi tuko na wewe na ukaigwa wasiwasi Ford Kenya ndene ya Meru ikiama giki nene sana we are more than 2000 members na twinde bwana gavana tuko nyuma yako ni arankuruki bagwete mbaru mirandi ya thirikari nene aja kaunti ya Meru bakiuga batitikiria atongeria bakurwa na mirandi ejere bakuwere na uguni bonene ondera ntuba Meru katurekereria mirandi eje ndene Meru county na turuga baraba gwikia petitions dene court kenda barungi kamirandi eje kaba kuingira aki ya mwananchi wa Meru kuona maendeleo oni ndiwa mutuma na gwitangu genjega guturobira maendeleo ja kuma ki national government kwao mtu ro kupinga jo natigane najo na turira mutuma ita nambera gutwitiria mirandi ingine ingi no kathikiria ndo baraba gupinga maendeleo jaja oni turirunga maturi apkiama gaba Ford Kenya tukiuga state launch ni akwe ndene Meru na airstrip ni akwe na kinya public golf course no ntichu kuchiria investors baraba keja ku invest ndene Meru county kankurigara indio tuma muntu opus maendeleo. This is the beginning of the life of Marians. They had to return state launch in our county. We are so proud of it because that is an investment in our county. And that one will create job opportunities for our children.
mama mboga, ile president alikuwa amesema tutakuwa tunauza mboga within the area of the state launch and then golf. Batu tuli antu ba bethi ndene Meru County tutina ngugi ng'ani ko wiga create nafasi cia antu bang'ano na baraba gaitangu ndene ya state launch area na kiabire kinyanjire ile ciciugire cikaciurugera ndene state launch area eu cikathondekwa ko connectivity ya Finda Loans ikethira kwene infrastructure injaga muno ko ndiuga tutibati kuingira mwana siasa ro kwenda guchiaka nuntu atira ai nafasi kuga ari mbere kenda ai nafasi mbwenge ya kuitwa kando agongwa kenda mirandi itana mbere turiwa batu turi antu barabe Meru tutikwenda na siasa bo bakwenda take advantage para tuita opportunistic politician. Kiripota Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti Beta Mutugi wa Kiambi. Nyo riboti kaithira itwikia break yetu ya mbere akirimetha ya nteto ugeta kuraya nandi nontu twacokera tukethira nandi tukimurika siasa ire citite na mbere ntere cia Olkalao na ria gukujiri igacagaca inyalori imwe ikitharikirwa ni akora orira siasa nandi yukitie mukondo jungi muno igikabu kia Mount Kenya gita na mbere gucoa na kuthwa nakio ni siasa. Raithiria ndongi murangoni gwothe akegwa kayu gakwa na kurugura murango ni Murungu nkathingira nkare amwe nwe amwe nani turianire amwe nwe na nkoroki ni Murungu imbegitwe kiriro gianto bakwa na nkaya mbarekere meja mao wona bando mbaurekeri Nitupeni jarife upande wakume wa chombo na nitapata mara nikaja Joni tumuinire kiugo kimothe nikiugite wona bwarega kumuinira agaukiria maiga mamuinire nitugo cionthe cia Jumapili kwambiria thaa 10 cia ithaa mwanka thaa 11 cia ugoro mubangoni wetu ogwa ndurumo cia itharimo Kiri TV yaku ya Meru TV ni nani mukureteri Okambita Lilian Mwangangi. Tushemani. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ongea mwamba wangu Bwana. Simama na mimi, rafiki wa kweli. Hatua chapa na ndaka ichindire mainda ngiri 5 ya beti yaku onyuma ya ndeka 20 wachetha na chiringi 20 ugaichindira ngiri 100 na wachetha na chiringi 40 ugaichindira chiringi ngiri 200 chetha na chiringi 100 uichindire nusu milioni hau ngoroki kuri na into bia nyomba na bia biashara bia kuichindira na smart TV, fridge, cookers, mashini cia kuthambia ngari, mitambo ya kuchangania na kuruga cake, bonda, mashini cia kuora na kuumia nguo, bills cia mitumba, solar panels, tuk-tuks na ngari muthemba jo maruti. Tonya thimuni yaku kiri M-Pesa na wikire paybill iria ni 440 kana 150. Amount ikira kuma chiringi 20 mwanka ngiri 2. Account ni Meru TV. Changamka sasa, tatua chapa na kazi na daka.
Okaire ni bwega muno nontu bakuthura metha ya nteto atwambire na siasa cia Olkalao ira ciitite na mbere kujukia mukondo jungi na aria mutongoria kiama kia DCP Rigathi Gachagua olotrete thirikari ni kirakuga ni winyange bombesha cia mwingi agicita siasa cia mbesa na aria augite babaingi ba akari ni baithirite bagikujira abisa banene thirikari ne gutumira mbesha gi siasa ningi na meneretie kirakuga ni thirikari na mabisa ba thirikari gukundira kaune kamwe na akora kwaragania thiri emugongo. We look very foolish as a community. Ya kwamba sisi wenyewe Wakikuyu ndio tunapewa pesa kupiga Wakikuyu wenzetu. It's very embarrassing. No communities fight each other. They don't fight their own. Na wakina Kuria, why? Kwa nini si ulete watoto yako wakuje wapigane Olkalao? Wewe Muchera, si uko na vijana uwalete wapigane Olkalao? Mimi naomba vijana wetu across hana basi, mimi sina habari. Sasa labda ndio analete vijana wapigane. Mimi naomba watoto wetu mlimani, vijana wetu mlimani, hata kama hamuna ajira, hata kama mnahangaika, tafadhali namuomba vijana wetu msikubali kuchukua pesa ya William Ruto kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu. Let us stay together as one community. Wacha tupendane. Hata kama mko na shida, usichukue pesa kuja kuumiza ndugu yako. Kaa nyumbani ungangane vile Mungu atakusaidia. But usipewe pesa ati ukuje Olkalao uumize ndugu yako ama dada yako ama mzazi wako. Na mimi niko vile niliambia watu ya nyumbani, msiende kwa barabara mtauawa tariki 25 wakanisikiza. Mimi nataka niseme asante kwa watu wetu kwa sababu walinisikiza kama kiongozi. Mimi nikiwa kiongozi wa jamii nauliza watoto wetu wa vijana kwa jamii nzima wasikubali kupewa pesa kwenda kutoa fujo Olkalao. Wapatie watu ya Olkalao nafasi wachague mjumbe wao. Watu ya Olkalao ni watu wa amani. Pesa tu ndio wanakula na wana maneno mengine. Na hii pesa haina fujo. Wanakula na hata wananunuliana chakula. Hata wale wetu wa DCP, wale wa UDA ni marafiki. So please, Moses Kuria, don't bring goons into Olkalao. Na wewe police vile umesema, weka roadblock 3 days before. Uzuie vijana kuja huko. You know, na police wakiamua hakuna goons watakuwa Olkalao, hawatakuja. Na ukiwaona ni polisi wamepanga. Tena wale officers in plain clothes hatutaki Olkalao. Tunataka police officers wakuwe na uniform. Ndio tuwaone ni kazi gani wanafanya. Wale wanakuja na nguo ya raia kama wale wako huko wanaitwa Nairobi Sierra. Na wale wengine wametoka Maragwa, wameletwa na huyu Bete Maina. Ndio goons. Police wako pale na mabuduki. Walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number please. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Olkalao. Watoke waende pahali station wamepewa kazi. Olkalao iko na police officers ya huko. Iko OSPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Olkalao? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Olkalao na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya police. So before DIG you can say there will be no goons. First deal with the police goons. Deal with those goons who are in Olkalao now. Then we can trust you. Tusikie by tomorrow wameondoka. Kwa sababu wakiondoka tutajua. Then ndio tuendelee. Mimi nihakikishie nyinyi ya kwamba tuko sawa na hakuna shida. Mimi naomba watu ya mlima tuungane. Tuungane. Unajua huyu Kasongo alitaka kugawa mlima nikamkataza ndio tuliko sana. Ati Mount Kenya East, Mount Kenya West nikamwambia bana haiwezekani. Mlima ni moja. Amejaribu kugawa ati Kiambu itoke kwa mlima tukamwambia haiwezekani. Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii. Si ndio? Sisi ni jamii moja. Sisi na Wameru na Waembu ni kitu kimoja.
we look very foolish as a community. Profesa Kithure Kindiki na itete mbere koria asiasa gushebania na siasa cia irumi cia mpatho ningi cia kunyongoria thiri na ngwataniro ya mugongo agite na mbere ginya gutariria mirandi ya witina mbere na akithetera mirandi ya thirikari ya Kenya Kwanza Rais William Samoei Ruto. Wote ambao wanasema maneno sijui ya 2032 sijui which year, before 2032 there is 2027. Na mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, tuweke mambo mingi kando kwa sasa. Tuweke mambo mingi kando. First we consolidate the gains that this administration has brought for our country and rally our efforts to ensure President William Ruto gets a second term. Ni kweli si kweli? Elgeyo Marakwet hoye. Mimi nataka niwaulize swali wananchi. Mnataka tuanze siasa ya 2032 saa hii ama tuongojee kwanza tumalizane na 2027? Rais Ruto apate second term alafu baadaye watu wajipange. Ama mnasemaje watu ya Elgeyo Marakwet? Nabo akari kumanteresha Abogeta East ni bashumiritie Barina Madeta Muduro Mongento ba kimeneria MC wao Aaron Duranira nikira bakuga ni wagibwa maendeleo maturene bakilotera kuthukanga kwa barabara na wagibwa mainya ya mwanki Jostima nkiruki bakiuria MP kana mubunge wa Sodimenti Shadrack Mweti kuingia mawirane ya gutigira mundu jo mutumanu jote gukuneka akari kumantere imweshia Abogeta East. Ribotini ya Jeff Wagituma. Nabo akariba kirojera ru nterechia kathithine wa ndine ya Abogeta Southimenti nibaumirite kuthumbia mujumbe wao Daktari Shadrack Mweti ni gwika wira ne bakubekira stima untu atikinyaniretie monka na arua turi kinya nyuma ya kariba guntu guku kumuringira kura Kathumba. Tutiona stima ici aurira guku na Shadrack agitura gutwira stima igekirwa Mheshimiwa nejeti aja uzo aratwira Shadrack aratwira agatura transformer turamiona kithomo kagikugwa nontu kithomo kia Nandi kirienda mantu ya stima na technology urithi bubwega butiumba gwita na mbere gutina stima mantu ja maingi jarenda technology na technology guti stima uti technology na gutina technology gutina maendeleo na ikinya tutochora to mirongo itu tumurika tu nyomba na ni untu guti ungi tukuthithia na ibero thai bakwenda kubura yeto ibeyange na mpura kumbikika batwikire transformer ona ni nde mwari omwethi bote stima goko ntenda miaka inyathate ende stima metoni athokire ni anyagarire tutionaga inya gya kwitha ethura Shadrack wetire o inaore turatara ni stima Niare kinya kariba babethirite bagitera Kathangu thiu MCA wao Aaron Duranira na kinya gavana wa Meru ni untu bo barabara kuthuka untu Nandi kuringana na kariba babwete kinya mara gikinene tutegera njira cia tubute kwana araikari aba imetaro ya Rose kinya Rose gutebia njira oni kwanza bakinya ndemo biashara ngomba gwetale mtu andisabere tena goswago na metarajo maliko yato jakomba kumera njira ici yetu ekuruba beto kuona aja ujo bakige bakithari bakwa nana ntije tokamataga atia bakija irana barabarene beta bakige jara barabarene no ntugutinjira kinya mwaji akajeru aza bato atomwekaira geturo teoma koko inyanjira inya biashara oteringa oleta mtu bikibiki agakwera hapana nongo ndia magana matano ugaitako ditionaka rewu ajare buriona atia bado tukara yakatweketha kene na ituthuranaga nde tutionaga kura cia tukeriterwa ni miario kinye gwa timbaru ni Njonji Kinyua ukuromba giti kia MCA ntereji cia Abogeta antu baba bakiroja bakumira na muthoro yo munene bawa kinya bikibiki tuomba ako bakinyira naja benjera kuthuka
kwau naru andenda kwariria ngavana Mutuma twithinkia anto baba ni akariba Meru na ibaringite kura ioma kwau kura ire ori nacio ofisine bwana ngavana Mutuma anto ba Kiroya Iraro ibaringite kura iu kenda wegwethirwo ri ofisine na narua anto baba ibo baba baumarite na mathigi bena thine barabara batena mtu akobatetera kana kubona na inkarete ngekwiraga Mutuma ngavana ogwe cokia anto bara ba monitoring beje batagae barabara naja MCA kabo kwa area MCA wagoko haro ni Thuranira atakinya goko arakinye haro ni Thuranira anto Kiroya na Aru Eraro bakuga na kaure imwe batakuona kinya ntuku imwe county assembly obaikiretie mucwane joko batetera bona stima haro ni Thuranira Aru anto Kiroya Eraro bakuga batakuona county assembly ukiaria manto ya barabara ciao haro ni Thuranira na Aru anto bakuga batakuona kinya ntuku imwe ukiaria manto akithomo kia area ya Roa Zone so ogwaro ni Thuranira anto bakuga na Arua no tonuregeto batetera bona stima no tonuregeto batetera bathithirua barabara no tonuregeto batetera na babona kithomo gikiega ogwa 2027 ni bagokeja bachwa gwetekeria aroniete pokuga bataringira aroni kura okeria ni mathege bone kiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagitumam. Riboti ukethire tukinyithia muthia yuayara tukubanganitia kiri metha Nteto Meru TV ngucugire ngatho cia mwanya. Thank you very much nontu bwa gututhura gitwethie nyumba nteto ira iri negweta kathetune ka Meru ni Mbita wa Kabwe mutharimi.